Ndizi TV Ubwansu Gusii. Tariki emirongo ebere na biro mwancho muligire cyo mutenyo kiandali tukole Jumapili asentunda ende Ensa Eyemo jabono mogoro bango ko waligane tunyara ko batagusanga monaye ko bwatara mu abaliki baitoba mwana mu yabagane ko bakwe usura sebinyiro nyare ko bagingo ko leteranga nyare ko baga bwataka kurwa kete go kiracinga kibune chine cinga ki omura igwense Dr. William Ruto nyara ko baga ko beka etaro ya go ikirana asense ya ahiti yasanyara ko baga go ikaro na kurotota obokoreri bw'abanyanyimbo abanyarete ko babago tuma kuri asense ya Kenya awikirana ense yo yahiti heliyo ko bwatana amo n'abanyanyimbo bande unenchira ya moyo koirania obotoreru no morembe asense mo eyo ngati yanda mango mwancho morigereria tugana tokobato kwariganeria ngo kwariganira nyara ko bato gusanga munaya senchire bwekere ngure nanda sekretari kenene nyara ko bato gusanga munaye nganyara ko bago Yorabunere botambe naboko yabwata kwetera semitanda ya Facebook Ndizi TV News Digital kwetera YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net Ulia toko baterana kone kiavu na chibicha muneliogi chago chera senchira yobo ikiranika kwa sara mamanyi ili ndengoro kwa Josephat Amisi ngoko waligania nareko bato kusanga amona ibuna erebo tambe kera litkoli Jumapili niko toko baliganeria abageni babwate obumanya zekinsemo nabo igo emerobeli yabo tambe bakunyara kuba bago kora nakiyekogera seheritko yarira sensemo ya kabere maya tochiko batokomera mona bageni baita banyare ko babikirana imeya studio buna enchire yemo yokonekia buna ebyegwa byanyare ko bigo segetu nabo igo kinwa botambe ensemo yabasahi ryo kubatanga wesonia amo nechimbwa chimbegati yabo amaryogo yogo tindira bwo kweneke bana basabanyara ko bagwesokya nakurwania eseyi ya ogosaria ebinto biria bitwetana ine niko turachiko batoko sangamo nababwatani kurwa sekyombe ya Forever Africa Power Dada chitarike merongo ebere na isoto cyo motenyo niko bono ekyombe kya sentunda ya kabere bono bariganetie omoroberio oriokoro kwa Mr. and Miss Forever Africa Power Dada kirenga ekeno konekia ngakianyale ko bage koleta amo ababwatani hanene kurwa seke golikeri kiabasae rinde banyale ko bako basira na kweneke ngabanyale ko bakorokia ebyegwa byabo mwancho morigereria na embwariganira inyurane tarike merongo ebere na isoto cyumutenyo okianda samagacho alia amo chagose kwanza plaza litko elio lichitarike merongo ebere na isano na isape me studio ntobwate ababwatani kurwa sekyombe ekyogati yabo Geraldine Mbula abo igo George Morara abutarachiko batogosanga amuna barabukero kenero bwatari boliriago na kyura nyara ko bagukweri kyo bumubwatani ase umuroberi yo nobrega iga ase studios nyara ko batogosanga amuna barabuna bayibatu waliganeiriye ase litukeri batogenda toskare bunere botambe sanga ekerengari kiago na bigori boliriago trase mitanda ito ne namba ya esimi yegene to kobegweta ase etibiago
Tuko ya chaka Eyemo yabono botuko kurwa se ebunge ya bobasi. Nigo bono abamenyi kurwa ensemo ya kegochi banyaleko bako gokira egetambukiro kyo muchumbe bwenseme yokora umurobiri bwagachi ibara yokurwa ase chinsemo chama tabekanigo ikira eskuru yobroso ya kegochi emaga yabara bwoko base omuchando omonene ase mekemengenya leko bagegweta nabigo kwirira barabugwetera amakongwana chinga kicho basombi bwabo wakirari tukoba kwa manegeta seni Ndizi TV higo banyaleko bakomiraniria omuchumbe bwe constituency iyo Innocento Biringham byemono asokoigwa ebirero byabo ngagutomanya muri kyoito milde mumanyi apa menyi bekinyoro kya kegochi mbali na kibakwegokeria mega yokoroserwa iparano Samaria omya ase pali ye ekurwa ekebogerero guchi kegochi secondary ase pali yo egotebekana kwibwa ase egekabono narorire bya sana ase Kevin go chake para kokonya abantu bakaintu go tokonyire obokongo botubwate pale ye kurke bagare bakaga ke je school ma bake kanisa para tei kose bano mwanto bamini bano mwana oyo nande moko mukani tali mepa Kevin bwanchire gotoroseri omwana oyo ito ubiri ngai gwachete bano gwatatenga ngotoroseri kwarenge bono tuchandegete bakoroni gakwete embura bono negotwa ndobwatia storamo bo etocha kobogori ne chiguni Kevin bwanchire gotorasa liero nero kwereiro bwenete koleriwa ngayo biri gwachete twanchira niro mwana oyo tigatoroseri ntwe muna twerule ntwe abanyenerendo omwana oyo atoroseri epara nere yatuchandire ekurugara bakanyasheki oyo koruko obiri Innocent mumanyi obiri Innocent actually number 1 na acha bange para onyebekire nambuke kwereramo kibotambe ekare kupare ko bekweramo president ko nya approve. Number 2 epare ko jere yaba advertising obiri ngai toange contract yu advertising pa dengo remwere acha to tebi ekere botambe para yaba advertising president ko nya approve tora kyango oyo watetenga kwanya approve nga marasha na warenge ko kubore president Amisi yitobwe ko monyene acha to tebi nga kinga maine pa na karteki nera approved nigo abanyakinyora bo baba komocha omobunge bwensemeyo ase okubaiba kimagendero nase batebire nigo akobaga koba are ingaki omurai bwense akora kitaro cyae ase county ya Kisii nasa tari kumuikange eligosaba amagendero buna abarai bande stand yego chagabo seito obiri narorekane to aya mwaro cyo sora gosaba bakama koliga ali sobo bake bintu bikaba bya sobo tari bono ga kuruga gari mate bakanyacheki korunyamaje bakabulenzi intuno molero tolimete ono birio y'abantu mbaro bako musalitwa motebeti wangire kubabugatoka moshimi wobiri nero mochumbo bobasi nonyekere president yaje te Gusii kona gote abarenga no arenko lakini njeti na moroje ono liswali nkoboli noko kwana atamanyeti ko kwana nigo abanyakinyora abaiga nonya nabo nigo abanyakinyora abaiga bairanaria mbuya mono gochaso Samaria oyo onyara kobaga kubanyora ase okubaroselia epale yo mbuya mono asinge mwatoroseire mwana yanjire gotoroserie epale yetoire ma okorogo chesukuru nonya nabane sukuru epasali bono ngo entoli china toewa one pare buna chakire iga ngenta getenko boli omoshimi wobiri egasese ngenge ya mosinyire Kelvin abwatere pare kurugare agenda bakukinya cheki abwatere nyamache agenda uchikia mukama na ande kere to korigerio mugakoria ase miaka yae ya mwereire bone ngakie ne bichana bono Kelvin buyamona ase gasi gwakorire kuna konya nona abana bakogenda uchike ko chiawe bagusinyiko gende school bone mbaje bachage kogenda buya kulipotelea egetaseni Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi Bimono muliki oito Mildred Momanyi robotero monchumo ligere naro somanganigo abamenya bakera umuchumbo bombi mono korende nigo banyara ko bakumugikelia satevi batabire banyare ko babagutiwa maiga kemagendero me county ya Nyamira nigo bono egesa ku kyomogosi kinare ko bage ko boli bwanga kenyare ko bage ko beka mutwe nabo igo kwena kya urabanyare ko babago tugeka egekoro kyabo gukora munegeta seni Ndizi TV nigo bono omumanyi oyo maselietane mweli mogera tembo yole omuliki
bitabu na mang'ana yeke gusiatsebire igo abange babarai nabo igo abamenyi banyara ko bagutuguterare umuntu yobo ingana bono hera gendera ko bage kogoserera egekoro kyomo Gusii unagutumanya muri kitukora se county ya Nyamira Polkap Hokara omurayi omukuru bw'ensi ya South Africa Senator Nelson Mandela igatebetenga oiso gukwanira omuntu kubwatekana muno muno uri asomerete nigaraigwera mato kurende oiso kumukwanira kubwatekana muno omuntu uri abororera nigao araigwera enkoro nakyo gekogera nemwerimogere atemba oyo wanjeteke Gusii nabo igogendere ko bwagusegeta Gusii wancho munobo agendere ko gakobeka kiralyo nga eke Gusii getabekiri buya andake nabo kereise gusira amang'ana y'abakuru n'abaisa gusira pi mono onya abantu baitu tibari gukia kuyabwata na kuyalika egere asoe ase amang'ana yaranyare goitonwa osangamo na Ndizi TV nigo atemba agendere koba gagotorera enchera Gusii abokare bakinete na boigo korwa ekyorokereria kia ase abasegetera baibuli kubaigeria abana babo chimbaratere chigacho mu Gusii tobwata amasesenia muna bono amasesenia mange yaba Gusii nabo konyora omuntu okinire omwana okinire obeire omuntu omonene atana goseseniwa amaseseni garengeririe omwana akoiborwa amaseseni acha muno omwana akona gokina amaseseni achekera achire maguta mutwe amaseseni achekera akonyoma amaseseni achekera kienyangi amaseseni aya igarenga gukwana omono mono muna bono nonyora omuntu kwamokonyire omuntu omukuru nero ogoseseni omoke aye omuntu omoke igagoseseni omonene ase okomokonya lakini omuntu omukuru oseseni omoke ase ogokwana amang'ana nonyore kwakonyire omuntu amana gogotebia ng'a ochikare muna emanga nesameta iga eng'encho yaye ogosesenirie ntobwenerete komanya ng'a chimuma nchiarenga ogitabwenereti koriewa ntobwenerete komanya ng'a ogotianera nkwarenga ororo ogotiemana nkwarenga ororo chisekererio nchiarengo tobwenete gochirikanse chigosori nchiarengo ebitage nebinto byakabeire bya muhimu muna bono enchara yachete mono muna bono egetage eke kiaba mogoroga ng'aki corona 2019 keri negetage kiabeire ketabe naende gose bono gekoinyori chingaki chionsi nigo boigo agendere ko bagakuburia Gusii kubwatera koboko anene amariogo ali Gusii bagatumikire kuribaribya chindwari ao nabora anyore ng'a amariogo yo mu Gusii tabwate side effects naende bono twayatigire twasoira amariogo ayare gesungo western bono twadocumentire getaho munaka erinde Gusii bamanye ng'a amariogo yo mu Gusii aro narenge obogweni bwo mu Gusii mbwarenge muno okobara mbwarengo naki bare kobara mete kibare ko okorera egasi nabwo ntobegete eng'encho eyo nigo aereire obuya bwokorikainse alionsi abantu bagwesomia egekogera ekiare kiankio ntibwenete boigo gosomigwa eke Gusii ekiga atemba boigo nigo agotwerera igoro ya matera ayu agaterirwe kare na naseki agaterirwe muna kitengo muna emebwekanio eki negisemi kiaba Gusii bare gokwana ntobwate emeino ntobwate chingero ntobwate amatera muna bono tosagoteba naki amatera ninki nechingero ninki nemeino ninki amatera teare imusi igo chigocha biri byacha bigwakwa ne ebinto biri bya musical lakini echinde twabwate Gusii nechingero twabwate na ime yechingero echi ntwabwate emeino oyo arenge mekeigo yare goterwa Gusii
bakwinyoria muna bakinete muna barenge muna bare gokora muna bare gotwara muna bare kisegi kiabetororo ebinto byarenge biri bakwinyoria muna bono chingige kiri kiachete kare kiare korokung'obori bwababe kianda kiande obori bwababa otera kuri mokorochi muna kwarenge kori obware kwinyoria muna chingige kiachete kikanyora endagera Gusii kikabusa 1928 29 1930 1931 enchara egachenene abantu baibori twinga kieyo bakaro kunyangweso bakaro kuotete bakaro kwa ong'ang'a bakaro kwa nyamiranga ikiagera chingige kiachete kiogokumia omwerio ye okona kuoko bole kwaye ochase chiserikali na wigo na barai na baria banjete Gusii ase okogetoria Gusii amatuko alebosio government yaito county governments chionsi kia Kisii na Nyamira mbabwate ensemo yabo bari abantu bakorendeke Gusii gakitiga tobwaterane abantu nabange bamanyete Gusii bakirete igo tiga bache out bakonye egera abagusii baito na baro basikwe eginko reporteri getaseni kia obwanjete kia Ndizi TV kurigase kaunti Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara Bimono muliki oito Polycarp okara kurase kaunti ya Nyamira turanime kaunti ya Kisii to ligererie mangana lyalengete chisemi ni gwaseli skolia lero omwalimu omonene bweskuru yeskondali ya kereri okoro kwa tabita mogochi nalyakobaga gukwanira sentundende igoro ya maigelio abarokiwa aseskuru ibanyareko bakonyora igoro y'ichinjira aho baranyareko bagwetanga amoneme chando erengete amoroire yekebongo ayango bwatukana nebyombe ebyanyareko bigwaka ekambia seskuru iyo bunenchira ya moyo kwenana amaigelio iyo Manyana bohni go mwalimu yibo iganyareko bagako buri abaigori banyareko bako basira aborokiwa babo chinga kibare amona barabo anene chinga kicyomoti moko omonene no ryomo kerinde banyareko bako basira kwene kihabuna banyareko baba kwegandereria ase sector eligiseni Otorega igase skuri yaita abaiske yakereri isengenjo twanyora abasani baito korungumbu ense ya America nabade kuruga Kenya babwateranete bari bakorungumbu bakoro kwa the Warrior Queens nabaiga ba Kenya bakoro kwa the Golden Girls bebachirega igase ngejo komenta abana baito on how to grow na kibako bagokina nechimbwa chingiya bago practice chi virtues chirikane iria sengenje ese society naende komenta nayo bachire sengenje yoko ba chitauro chiri chiabo bagotumeka keromotienyi Yeko ereye iga baretire igere tofauti ko bwachiri konye bakoegwa bagose bakogora kurwase duka chiri bagotumeka rimo bakora mangana bakie chiga bono chiko ira matuka mange chiko ba emieka bagotumeka naende ba repeat ba recycle naende aichini kalinchi yanjeire abana baiga karo banyo chio bono ngo kubabekere banyoro bworora asenge choko somese class banya bagotiga bagoskip classes Gekora tayari bono bokonya bare safe. I want to appreciate the entire teams. Asenge njokora nambu ya bachekereri na gokonya abana baito. Elinde banyako babakonya orubororo asenge njoko soma na ko improve in their performance. Nande group echigati apart from that ngokora bare ogokonya the needy parents the bali batari kwenyara in society. Ngo bakonya bare ase chinchera mbali. So ekaro bana bago chikoye guchitawole chiga na nda baiboli bali abanyene abana bango chikoikeru bale na baro banyako bago konyu asenjere yema goseyende so to appreciate richiti mwe chiga sogocha abasani abaito babeire bago chakereria sama tukamange na ende na banchite school yiga na ende na batemete korana nkonya kobeka baroko boko Togo suka mutuma nchumo ligereria tanyarako to ligereria nyareko baga okorekana isko ya orogongo ruagusi ni go omraibwense daktari William Ruto itukolera nyarako ba wikirana imerense ya Haiti huna enchira Eyemo yokorotota obokoreri bwabanyanyimbo abo banyatako baba gutuma mu serikali ya Kenya
wikira ime yense ya sekirenga yo kwanekya una banyaleko bakoreta omurembe gukwana rutoni gwanyaleko gagotogia egekosi ekyo ky'abanyanyimbo asemere mimia iyo banyaleko bakwenekya nabo igokoreta amoncherero asekerenga kelia gyokoreta omurembe asense yo ya hiti nigo ruto banyaleko gakurira gokia goikirania ogosira kwa bene asokoba ebindo byonsi biganeri helio goikirania obokoreri bwabo bwokwenekya oborende banyaleko bogotinywa imeyense yo ya hiti. When I flagged you off, I mandated you on behalf of the people of Kenya to be exemplary ambassadors and to be an iconic brand. And you have represented the people of Kenya with courage, professionalism, selflessness, compassion, and efficiency. I have therefore made this visit before attending the 79th UN General Assembly to check on your progress. I am proud to observe that upon deployment, you promptly commenced operations, consistently exceeding expectation in the performance of your duties, and you have exhibited courage, integrity, and professionalism. As a consequence of your exemplary service and contribution to the multinational security support operation, the country's security has significantly improved. Its crucial infrastructure is much safer. Populations are returning home. Humanitarian access has increased, and abductions have decreased. I also wish to appreciate you for your resilience, demonstrated by achieving such impressive success with minimal equipment. Without a doubt, you will do even better and go much further when more equipment and resources are made available to you. And I want to commit to you that I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced so that you can undertake this assignment on behalf of all people of goodwill, both in Kenya, in our region, and globally. As Commander-in-Chief, Roboti horura yomra ibense Daktari William Ruto kurwa sense ya hitu moncho moligire na rogoto ikyumo timokomo tangani kegima imme yamaya Ensa Eyemo yebono mogoroba kiratwa chakana kulire irangense moja kabere tuko batugusanga amonna babwata ni kurwa sekyombe kelia gia forever Africa Power Dada ase omoroberio bwa mameranio aria Amesta and Mrs Forever Africa Power Dada ayo agendere kovaga korobeli kwa chita likemerongo evere na isano na isato imeya omoche obosongo asekerenga gyokoreta amo ababwatani aneneka goli kyabase rinde banyara koba koroki chita lanta cyabo abigo gosemi wachinjira baranyare kova bakurwanya esegi elirengete obonchorelia kwelire obotumeki bwa ebinyogwa by'ubotindia munayande amange bunere botambeli boliria gondi nyare koba lingencho kigema onekerengeri kyago imeya amaya Ensa Eyemo. Togenda leto skale togenda somotimo kumwe ngekimanto koirana George Murara nabo igo Gerardin Mbula na putranya ko batugusanga amuna bravo Ndizi.